Унтарал эбел-эмен ругила, цинги унтарал лъимал ругила, Аллагь сахлъи кьегин гъозие, гъозие бегьулищила кьезе. Мисалалъе, инвалид вукӀуна, амир гӀадинавги вукӀуна инвалидха. Цинги инвалидазул именно инвалид вукӀунилаги абун закагӀат щоларо. Гъоб кин нилъеца абулеб? БичӀчӀунеб мацӀалдаха кинутавазе чи валагьуларкӀуна гъол. Гъодинал чагӀазе кьезе бегьуларо закагӀат. Гьаб закагӀаталъул жо, диналъул вацал, гьаб буго цӀакъ тонкий жоха. ЦӀакъ тонкий жо буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Чи нилъер Рамазан моцӀалъги нилъедехун мугъ байда, нилъеда жеги Рамазан моцӀалъул фарзаяб кӀал кквей гурониги, цоги фарз букӀуна тӀад хутӀун. Фарзаяб доб кӀал биччаялъул, нилъеца доб закагӀат кьей кӀал биччаялъул. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «على كل مسلم», щивав бусурманчиясда тӀадила, «فضلا عن قوته وقوت من يقوته يوم الفطر وليلته صاع مما يقتات», – илан абун. ХӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щивав бусурманчиясда тӀадаб бугила, жиндеги, жиндица хьихьизе чо кколезулги, цинги доб кӀал биччаялъул къоялъги сордоялъги гьездаса нахъе хутӀараб, тӀаде хутӀараб сахӀ кьезе, нилъеца къутлъун хӀалтӀизе гьабулеб жоялъул. Къут щиб, диналъул вацал? Къутлъун чӀола жибго кванани, мисалалъе, гъоб жо чи кколеб жоха. Мисалалъе, ролъ, хӀажинкӀа, цинги пулав, гъолда релълъараб жоха. Цинги доб ханжу, мисалалъе босанани, отдельно кьезе бегьуларо къутлъун чӀаниги, доб ролъ целый букӀине ккола кьезе ккани, щайин абуни дов чияс чӀван пайда босе рес букӀуна, бокьани дос жинцаго хенела доб, жибго ханжу бегьуларо кьезе. Гъодин, мисалалъе, камитал кьезе бегьуларо, диналъул вацал, цинги гъода релълъун цоги жогиха, гьоцӀо кьезе бегьуларо, къутлъун чӀолеб жо къваран. Мисалалъе, нилъер гьаниб хӀалтӀизе гьабула бугонани, нилъер гьаниб букӀунаха, хӀажинкӀаги букӀуна, ролъги букӀуна, кӀиябго букӀуна хӀалтӀизабула. Гьанже долъулъа лъикӀаб кьелаха, тӀаса бищараб, мисалалъе, гӀемер хӀалтӀизабули, ролъалъул кьезе лъикӀаб букӀун. Цинги хӀажинкӀа цӀикӀкӀун хӀалтӀизабулеца, доб хӀажинкӀа кьезе лъикӀаб букӀуна, щай дозул доб бакӀалъ рекъараб жо буго доб хӀажинкӀа. Гьанже доб кьезе, мисалалъе, тӀадал чагӀи, бихьинчиясда, мисалалъе, тӀадаб буго кьезе жиндасанго, жиндирго чӀужуялдасан, жиндирго лъималадасан. Гьасие нафакъа тӀадалщинал чагӀадасанги кьезе ккола гьас. Мисалалъе, гьас къо ккани хьихьизе кколел чагӀи. Эбел-эмен кигӀан эхедегӀан ратаниги, цинги гъолда рекъонха гьасде хьихьизе ирга щолел, опекунство гьасул тӀаде бачӀунел чагӀиха. Гъоздасанги кьезе ккола гьас, нагагьлъун гьасде ккун ругонани дол. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда: «أدوا صدقة الفطر عمن تمونون». Нужеца садакъатул-фитӀр, кӀалбиччаялъул садакъа кьейила нужеца хьихьулел чагӀадасан. Гъоздасан кьейила. ЧӀужу, лъимал, гьеле нилъеца рикӀкӀарал чагӀиха. Расги кьезе жо гьечӀо чияс, мисалалъе, гьанчи нилъер гъоб, алхӀамдулиллагь, дагьаб бигьа гьечӀеха иш, мисалалъе, гьенисан бокьани гӀарац кьола, бокьани ролъ кьола, бокьараб жо кьезе рес буго нилъер. Мисалалъе, доб ролъалъул, мисалалъе, гъоб сахӀанасеб жо гъоб ролъ. Цинги гӀемер чиясул гьанчи рукӀунел суалал руго, батӀаго дилеб ролъ гьедин цо точно ишилаб кӀине кколеб. БачӀунаб, гъозда гӀайиб бугеб жо гуро гъоб. Мисалалъе, нилъер гъоб Аллагьас нилъее гьадин бан тун бугелъул гъоб. Гьанчи нилъер дол чӀахӀиял херал чагӀаде цӀехеха, доб ракъи бихьарал чагӀаде, мисалалъе босанани, доб заманалъ цинги дол цо-цо жеги чӀаго руго гъол чагӀи, гӀемер ракъунилан гъоз, жидеца доб колхозалъул доб баччулеб, доб тӀорщел унеб нух, дореги ун доб хӀарщ проверка гьабуланила, бортатараб мугьго гьечӀо, дан батулаанила цо-цо мугь, цо-цо кӀи-кӀи жо, лъаб-лъаб жо, цо-цо, цо гьитӀинаб цӀорог батулаанила, доб хӀарщулъ къараха чурун добгун, цин доб рокъобе босун доб ккунаанила жидеца. Гъодинабги букӀуна, диналъул вацал, заман. Мисалалъе, гьелъ нилъеда, нилъеца гьабулеб жоялъул точность букӀине ккола нилъералъул. Гъодинаб къоялъ, мисалалъе, гьечӀев чияс щиб гьабилеб? ГьечӀев чияс кьечӀун тела. Бугонани, бащдаб сахӀ бугони, бащдаб кьун тела. Бугеб къадар кьун тела, цоги дос гьабизе бегьулеб жо буго, жиндего нагагьлъун бачӀанани, гьасул хъизаналъе кванан гъоб жо нахъе хутӀулеб бугонани, гъос гъоб кьела, гьал ракъоцаги хвезарун гъоса гьаб кьезе гъосул ихтияр букӀунар. Гъодин кьела гъос гъоб. Гьанчи доб закаталъул, гьанчи ахиралда, диналъул вацал, нилъеца гьаб жо бицун лъугӀараб мехалъ, нужеца нужедего ракӀалде ккараб жо диде цӀехезе цӀехе, дица цо гӀаммаб къагӀидалда цо рачӀунел суалаздасан цо основной схемаялъул кьела нужехъе, иншаллагь. ТӀоцебесеб иргаялда ният гьабизе ккола. Доб ният гьабизе кканани, нияталда цебе закагӀат лъида тӀад бугеб? Рамазан гьаб моцӀалда жаниб бакъ тӀерхьинелде гьабила лъимер, гьагъаб лъимадаги закагӀат тӀалъула уже. Рамазан моцӀалде щвезегӀан чӀаго вугев чиясдаги. Рамазан моцӀалда жанив хвани чи, гъосда закагӀат тӀалъула, гъосдасан закагӀат кьезе ккола. Закатул-фитрха, фитралъаб кӀалбиччалъул закагӀатха, гъосде тӀаде бачӀунаго. Долъул гӀужги щола тӀоцебесеб кӀал ккуралдаса буго долъул гӀуж, гьаб ахирисеб гӀидалъул къоялъул бакъ тӀерхьинегӀан буго долъул гӀуж. Долдаса кватӀизе бегьуларо. Цинги доб кьезе заман, мисалалъе, гӀидалъул бакъ баккаралдаса радал, гӀидалъул бакъ тӀерхьинегӀан буго долъул гӀуж. ВачӀана, мисалалъе, ищун хирияб гӀуж кинаб? Ищун хирияб гӀуж буго, вачӀина гъо жиндирго доб закагӀатги босун гӀидалъул какде, гӀидалъул какде вачӀараб мехалъ, как балелде добги кьун, додин дос вопрос къазе бегьула. Сапаралде унев, сапаралда ругел, рикӀкӀада ругел чагӀаца кӀал ккун моцӀалъул бокьараб мехалъ кьезе бегьула, амма цо жоги абун цудунила абизе ккола. Дица ният гьабуна кӀалбиччалъул фаризаяб закагӀат кьезе, дидасанго, дирго чӀужуялдасан, пуланасдасан батӀалъи цудун гьабун, цудун кьун, гьаб цо цудунила абураб жо абизе ккола, тӀокӀаб жо гъосул букӀунаро. Ниятги долъул, диналъул вацал, гьабула, гьанчи нилъер буго гьаб основной ахирзаманалда лъабго жо, кӀиго батӀаяса бахъула, гӀарцудалъунги бахъула, тӀорщалидалъунги бахъула, амма тӀорщалидалъун бахъи цӀакъ къанагӀат буго, щайин абунани гӀарцудалъун бахъула основной. Мисалалъе, нилъеца доб закагӀаталъул доб фитралъул, кӀалбиччаялъул доб кьолеб сахӀил къимат буго бахинабун, ищун дагьаб 150 рублей. Буго шагӀираб ротлъха. Хадуб буго чамасдакалъул сахӀ 600 рублей, бокьарав чияс гъоб кьезе бегьула, хадуб буго доб изюм, доб, щибилан доде абулебали, кишмиш, кишмишалъул буго 1000 гъурущ. Гьалъулъа бокьараб бищизе бегьула чияс. Гьанчи чиясул суал букӀуна, мисалалъе босанани, сахӀ, почти лъабго келцин, лъабго кел гӀанасеб жойила абила хагъулде, гьедагӀан жоцин гьечӀеб жо 150 рублялде букӀунаро гурила гъоб ротлъха. Гъолъул буго, диналъул вацал, цо чиясе кваназе гӀолеб гӀанасеб жоха. ГӀалимзабаца гьаб буго боцун, мисалалъе босанани, 150 рублеги босун, чи кафеялде анани, 150 рублеялде гъосие цо ищун дагьаб щолеб кванида боцун буго, гъов кваназе гӀолеб гӀанасеб жо. 150 рублеха. Цинги мисалалъе 200 кьелла ккарас 200 бегьула кьезе, гъолъул жиндирго даража буго. Гурин жинца точно гьеб ротлъул гурони багьа кьоларила кканани, гъосул ихтияр буго, амма, диналъул вацал, гъоб закагӀаталъе кьолеб жо цо дагьаб цо щвалде щун кьунани лъикӀаб буго, щайин абунани Аллагьас нилъехъеги доб боцун кьун гьечӀо, биччан тун буго нилъехъегиха. Нилъехъего биччан таралдаса цо гъодинал, цо кин абилел, цо рикӀарулел, цо къабихӀал жал гьаричӀони лъикӀаб буго закагӀатал доркьор, щайин абунани гъобги гӀемер жо гурелъул. Гьанчи гъоб 150 рублей я гъоб, я ролъ кьолаго ас ният кин абилеб. Гьанчи цо-цояса суал бачӀуна, жиндир дила, мисалалъе, чӀужуги йигила, ас хъизан абулос, цинги 1000 гъурущ гурони рекӀараб жо гьечӀо, 1000 гъурущалса кин бахъилос. Гъос, мисалалъе, 1000 гъурущ дица ният гьабуна, гьанчи гьаб ролъалсан бахъулеб мехалъ, гӀарцудалъун бахъулеб мехалъ, диналъул вацал, гьаб ХӀанафи, Абу ХӀанифалда нахърилълъуна рукӀуна нилъ. Нилъер мазгьабалда тӀорщел гурони кьезе гьечӀо, гӀарац кьолеб бугони Абу ХӀанифада нахърилълъуна нилъ. Босун доб 1000 гъурущгун дос абила, дица ният гьабуна кӀалбиччаялъул фаризаяб закагӀат бахъизе, сахӀил къимат кьезе, Абу ХӀанифа имамасда нахъвилълъун дидасанго, дирго чӀужуялдасан, дирго васасдасан, дирго ясалда цӀаралги абулаго абун, доб 1000 гъурущ кьела дос. Гъодин адде-адделна кьезеги бегьиларищха щиядасан ниятги абун? Гьанчи доб цойги рачӀунел суалал рукӀуна, мисалалъе, доб нилъер рукӀуна чи рикӀкӀада. Гьанчи нилъер диналъул вацал Украиналда руго, основной проблемаха Украиналда руго, цинги Украиналда ругел дозул доб къоялъ связь кколаро. ГӀидалъул къоялъ радалги звонитги гьабун, жиндасан закагӀат бахъейилан абизе досул санагӀалъи букӀунаро, дос щиб гьабилеб? Досие цӀикӀкӀула, диналъул вацал, хӀанчиго связь бугеб мехалъ, дос вакилавун тела чи. Дос звонит гьабила, бокьани рокъов хъизаналде звонитги гьабун, гъоя вакилайила, жиндасанги, гьел лъималаздасанги закагӀат бахъе. Бокьани эмен вакилавила, дидасанги, дир хъизан лъималаздасанги закагӀат. Бокьарав чи вакилавила. Вакил гьавун, дос гъоб къоялъ звонит гьабизе кколаро. Досул доб хӀадур букӀуна, гьав жив вакил гьавурав чияс, гьас бахъила закагӀат. Досдасан ниятги гьабун. Гьединго, мисалалъе, доб вакиллъиялъул жо, бокьарав чи, цинги, мисалалъе, гӀакълу бугев чиха, гӀакълу бугев чи вакилавизе бегьула, закагӀат бахъизе бокьаравха. Гьанчи нилъер мазгьаб боцанани, нилъер мазгьабалда рекъон, мисалалъе, чӀужуялдаги лъималаздаги цӀехоларо нойдасан закагӀат кьелебищила, доздасан кьола доб. Гьанчи Абу ХӀанифал, нилъеца гӀарац лъида кьолеб, основной процентов 99 проценталъ кьола гӀарац. Доз уже доба Абу ХӀанифа мазгьабалда вакиллъи къварагӀун. Мисалалъе, дос чӀужуялде абизе лъикӀаб буго. Мисалалъе босанани, дуца дун вакил гьаве дудасанго закат бахъизе. ЛъикӀаб буго, тӀадаб гьечӀо. Дос цинги долдасанги кьела, балугъал лъимал ругонани, балугъалила абураб жо буго, диналъул вацал, яс рукъалде кьезе гӀурайги йигонани, вас чӀужу ячине гӀуравги вугонани, дол лъималадаги живго вакил гьавизаве. Жидедасан фаризаяб доб кӀалбиччалъул сахӀ бахъизе, закат кьезе нижеца мун вакил гьавун. Гьединан вакиллъиги гьабун, дос бахъила цинги доб. Гьанчи доб закат бахъулеб мехалъ нилъер гьанчи основной проблема букӀуна лъие кьелеб. Гьа, цойги, диналъул вацал, кьеялъул вопрос гьанчи доб жо нилъеца. Доб закат, цо-цо чагӀазул гӀемер ккараб суалал руго, гьав руго, диналъул вацал, цо общий рачӀарал суалал дандеги гьарун бугеб жо. Бахъун батула закат, цо кӀалбиччан гӀидалъул къо лъун, цо сутка, кӀиго суткалсан бачӀуна звонить гьабуна, бӀарцуда щибила абила. Доб жо кватӀун букӀуна, диналъул вацал. ГӀидалъул как гьаб бакъанитӀа, гӀидалъул къоялъул бакъ тӀерхьаралдаса закат кватӀула. Доб къоялда жаниб доб кьезе ккола мустахӀикъасе, доб тезе бегьуларо. Додин кватӀанищ, уже бецӀун кьезе ккола, бецӀунилан абизе ккола, гьеб абунщинаб жоялде тӀаде бецӀунилан абизе ккола. Гъоцояв, гьанчи гьелъулги вопрос нилъеца бицина. Гъоцоясда тӀад букӀуна уже. Гъов кьолев чи гьечӀев, уже гъосул ответственность букӀуна. Гьанчи нилъелде гьебдеги щвезергун гьанчи бицун. Гьанчи доба основной цойги бачӀунеб суал букӀуна, нилъер гьанчи периодал руго, доб телефоналсан рехула доб. Мисалалъе, дос ниятги гьабун, рехизе бегьула. Нилъеца росдал, нилъерго представитель вуго вихьизавун гъолъие динаев Жамал. Гьанчи дов Жамал нилъеца доб статусалдалъунги доб щиб доб бихьизабун букӀуна, доб номер ха киналго чиясда щиб гьабилеб. Гьав чияс, мисалалъе босанани, закат бахъулев чияс рокъобго ниятги гьабун, ният гьабун хадусалалъ жиндирго рехана досул телефоналде. Дов Жамалица жинца къабул гьабунайила абизе кколаро гӀадамасде расги. Досу долде рехараб бола, щайин абунани дов росдае вихьизавурав чи вуго. Ялъунани рачӀинеги рачӀун кьуна досухъе гӀарац дов Жамалихъе, дов долъие вихьизавурав чи вуго, дос цинги жинца мун вакил гьавуна, гьавичӀо, досие долъул, досдехун долъул вакиллъиялъул жо абизе расги кколаро, дов гьединги сахадаги лъалев вихьизавурав чи вуго, дос рекъезабула дов. Амма, мисалалъе, нужеца додинав официальный чиги гьечӀогун, цоясухъе гӀарац кьунани, цоялъубе кьезеха, дица мун вакил гьавунайила досде абизе ккола. Ялъунани досда бичӀчӀинабизе ккола гъоб цоялъубе кьезеги закаталъул жо букӀин. Дос, цойги доб гьанчи гъоб бикьулеб къагӀида, лъие кьелеб добила абураб суал бачӀуна тӀадеха. ГӀемер чияс рачӀуна суалал, унтарал эбел-эмен ругила, цинги унтарал лъимал ругила, чи Аллагьас сахлъи кьегин гъозие, гъозие бегьулищила кьезе гьоб, гъозие, диналъул вацал, нилъеца хьихьизе кколел чагӀи, кколелха. Гъозие закат щоларо, нилъер закат щоларо гъозие. Нилъеца гъоб ккола къватӀибе кьезе. Цинги цойгияца кьураб щвеларищха гъозие, нагагьлъун гъозул гъоб категория батанани. Ищун, мисалалъе, доб закаталъул цойги букӀунеб жо буго, диналъул вацал, инвалид вугила абула, инвалидасе закат, гьадин босанани, инвалидлъида гъо кьезе бегьулищила. Мисалалъе, инвалид вукӀуна, амир гӀадинавги вукӀуна инвалидха. Цинги инвалидазул именно инвалид вукӀунилаги абун закат щоларо. Инвалид вукӀине ккола мискинав, пакъирав, гъолде ккарав чиха. Бесдалазул гьебго хӀукму. Гьанчи бесдалазул гебго жо. БачӀуна, мисалалъе, суал, бесдалазе кьезе бегьулищила. Бесдалазул, мисалалъе, доб категория букӀине ккола, мискин, пакъир. Мискин, пакъир. Бесдалав мискинавги факъиравги ватанани, досие закагӀат щола. ВатичӀони щоларо, диналъул вацал. Гьаб закагӀаталъул жо, диналъул вацал, гьаб буго цӀакъ тонкий жоха. ЦӀакъ тонкий жо буго. Агьлуялъе кьун гуронани, гьаб тӀаса кколаро нилъеда. Нилъеца гъоб, мисалалъе босанани, гъоб бачӀараб закагӀат, мисалалъе, гӀемераб анализги гьабун, цӀехезеги цӀехон, лъиеда кьола, кинда щола, гӀемераб хал гьабун букӀун гьелъул. Щиб хӀалда буго чиясул, балагьунха. Бищун лъикӀаб вариант буго, диналъул вацал, гъов динияв жамалихъе кьунани нужеца нужерго закагӀат. Гъос нужер гъоб цояде ккезе гьабула. Гурин, жидецаго гьабилила абунани, гьелдаги нилъер тӀадкӀалъи гьечӀо. Нагагьлъун нужехъан гъалатӀ кканани, гуреб бакӀалъе гъобги кьун, нужеда тӀад хутӀула гъоб. Гьелъ гъолъие мухӀканлъи гьабизе ккола. Мискинлъи, факъирлъи цинги букӀуна гъоб категория гъоб кьезе вихьизавурав чиясул. Гъоб гуро, диналъул вацал, гьадинго кьолел гӀарцал, гьадинго кьолеб садакъа гурелъул гъоб, гъолъул тонкость букӀун. ЗакагӀат щолел чагӀазул микьго буго категория. Гьеб микьабго категориялде гьоркье кколев ватанани гъов чи, гъосие кьола, ватичӀони кьоларо. Налъиги, мисалалъе босанани, гъоб налъиги гъолъул категориялда гъоркь буго гъоб налъул чигиха. Амма нилъер ахир заманалда гъол налъулазул хал гьабизе ккола, щиб положениялда досу буго. Мисалалъе, нилъер гьаб заманалда рукӀуна цо-цо подлецал, гъозие гъоб налъи букӀанги оречӀо, дальше гъоб кин нилъеца абулеб, бичӀчӀунеб мацӀалдаха кинутавазе чи валагьулар рукӀуна гъол. Гъодинал чагӀазе кьезе бегьуларо закат. Гъодинал чагӀазул малалда хӀажру чӀвазе ккола гъозухъ вугонани, амма цо чи вугонани, налъукье ккун ккола чи, машина тункула, рукъ бухӀула, цинги цо унтула, гъодинав чиясул халги гьабун, мисалалъе, гъодинав чиясе закат кьезе ккола. Гъодинав чи нужедаго лъалев ватани, диналъул вацал, цинги гъодинав чи гъов динияв жамалида лъазе гьавизе ккола, цо лъав чиясул хал гьабейилан абун. Доб, мисалалъе, цо-цо чагӀазул бачӀуна суал, жидецайилаха, нужеде абун вукӀанила цо чи, нужеца досие кьун гьечӀоанила закатилан, нужеца гьабун гьечӀоанила досие кумекилан. Кин гьабилеб гъосие кумек, диналъул вацал? Гъосулъуреги ун, гъосул бугеб положениялъулги хал гьабураб мехалъ, гъосие рокъове бачӀунеб доб доходалъулги хал гьабураб мехалъ, гъосиялде щиб гурин гъос кьезе кколеб батула закатха. Цинги гъодилан цо нужеца, мисалалъе, жинца абунилаги ан букӀунаро, чиясул конкретно хал гьабизе ккола. Цинги хӀакъикъияв гъолде ккарав чи къварагӀуна нилъее. Гьанчи дица бицине букӀараб жо, илда сверухъ лъугьана дир бицун. Нужерго суал ратани, суал кье. Суал батичӀонани, нилъеца объявлен. Закатги мудги цадахъ бахъизе, цохӀо нияталда бегьули. Бегьула. Жобаниги авара гьечӀо гьелъул, амма дуца доб жо гьабизе ккола, гъоб кьолев чиясда лъазе ккола, гьаб жо муд буго, гьаб жо закат буго. Определить гьабизе ккола. Амма мудалъул нилъер кватӀи букӀунарелъул, муд кьеялъулха. Муд, мисалалъе, доб кӀал биччан хадусалалъги кьезе бегьула. Цинги долъул гьедин кватӀи бачӀунаро гьедин. Закат гьадлан цо точно рекъезабизе кколеб жо гурелъул, закаталъул, мисалалъе босанани, доб къоялда жаниб, доб бачӀараб жо, мисалалъе, доб гӀидалъул къо ищун напряжение букӀуна, доб къоялъ доб кьун лъине ккола. Доба расги нахъе тезе бегьуларо гаран жо. Цинги доб определить гьабеха кин щиб бугебали. ЦӀехе цо. Гьанже Рамазан моцӀалъ хварал чагӀи гъоздаса бахъун гьечӀо, гьанже бецӀун бахъизе ккела гъоздаса гури. Гьа, гуро, бецӀун, уха бахъун гьечӀо, бахъизе ккола. Мисалалъе, гъосул нахъе тараб мал батаниги, батичӀони жиндирго жо, гӀемер жо букӀунарелъул гъоб, гъодасан кьезе ккола гъос гъоб закат, бецӀун. Чи хун вукӀана, кьун букӀинчӀо гъов, Рамазан моцӀалъги хун гъосдасан кьун букӀинчӀо, гъосдасан бецӀун кьелаха цинги кьолев чияс. Гъосул вас, гъосул цоясев чияс. БецӀунила. БецӀунила. Щиб я? Микьго категория вуго, нилъеца цо дагьал рикӀкӀине гӀемерисел цо-цо рукӀуналелги руго нилъер гьанир: мискин, факъир, ибну сабилла, сафаралда вугев чи, цинги налъукье ккарав чи, нилъер ругел чагӀи ругел, гъол цо нахъехун ругел нилъер гьанир гьечӀел руго. Сапаралда, мисалалъе, нилъер гьанив чиги ккун, гьанчи мискин-факъир щивила абураб суал бачӀуна. Мискин-факъир рукӀуна, диналъул вацал, мискин чи вуго, мисалалъе, жинде къое, гьасие къварагӀун букӀуна 10 гъурущ къоеха. Гьасие щола гьечӀо 8 гъурущ гуронан. Гъосие абула мискин чи. Факъир вуго, мисалалъе, гъосие букӀуна гъобго 10 гъурущ къварагӀун, амма гьасие щола букӀунаро щуго-анлъго гуронан. Гьанчи сахаца абула жидее гьечӀила къварагӀаранасеб жо щола, диналъул вацал. Нилъер хьулалда рекъараб гуро, диналъул вацал, букӀине кколеб. Мисалалъе, нилъер кин букӀунеб система? Мисалалъе, гьасие къое квине гӀолеб жо, гьасул общий бикьанани, баккулелъул, рокъоб чедцин буцичӀогонха, мисалалъе, гьасие чед босе гӀарацги щола бугонани, къоеха 25 гъурущалде букӀинаха цо средний чед. Гьасие, мисалалъе, босанани, доб средний къагӀидалда гьанги щола бугонани, цинги добасан пихъ-мичӀги цо общий кунеб уровеналда гьасие щола бугони, гьеб щола, диналъул вацал, нилъее. Гьеб чи мискинлъиялдаса факъирлъиялде даражалде кколаро. Амма гьасие, мисалалъе, щибаб къойл къое рестораналде хьвадизе гӀарац гӀоларогониги абун, гьав закагӀаталъул агьлулъун чӀолар. ХӀалтӀани, хӀалтӀарасе щолаха. Гьанчи, диналъул вацал, гьеб закагӀаталъул вопрос. Дов, абия? КӀиго къо цеде вали бигъу сахӀ бахъизе. МоцӀ цебеги бигъу. Гьале аб Рамазан моцӀ щолари, Рамазан моцӀ щорас, амма цудунила абизе ккола, цудун бахъунила абизе. Цун цебе бахъун хъун. Гьанже гъоб сахӀалъ бача, 150 рублей. Мисалалъе, мудалъул жо. Мисалалъе, кӀалал кквечӀев чи вугонани, унтун, цинги гьанчи сахарлъида хабги гӀадамазул, цо-цоязул сахар букӀуна, цо-цо желудок унтуна, дотлан. Дов чияс къое 50 рублей. КквечӀел, гьадинго кквечӀел кӀалас. Гьадинго гуреха унтун кквечӀел. Сундуе? Жиндир фарузаб кӀалалъул мудха. Мудалъул къимат. Абу ХӀанифада нахъвилълъун. Суалал раккайин, диналъул вацал, хадуб хъвайха битӀе нилъеца цояде ккезе гьабил. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанчи, диналъул вацал, цо